Chini khorang. Oro nai nai do. Khasuk tongo. Meow, meow. Meow. Meow, meow, meow. Bhalo ni didi? Cameraman, jaldi focus karo. Pura ang bolo chini family, YouTube family rokno chubai mana twi. बात तो सही है। Da, ko. Para bo jagan sagade? Ha? Oh, Waritisa. Oh, angkhe valid up to 20/12/24. Laijak. Laijak phano chwngbo police ni bwskang tini lai berai. Harami sale. So what's up, beautiful people? So once again, welcome back to Dream My Debbarma YouTube channel. Hwnkhe ani YouTube family rok, haino hai lamsogo nongno ani YouTube channel o. Hwnkhe ani YouTube family rok, finally ang para o sokpaikha. Buini area o tongna hwnkhe to rang rok nango. Amoni bagwi money problem. Abono, that's all. Hwnkhe ang nogo phirogwi ma phaikha. Buini area o tongna hwnkhe to rang rok nang ble. Chwng aswk okat kwrwi kho. Tamoni bagwi hwnmale chwng middle class family background ni bla. Aboni bagwi chwng norokni support nango ani YouTube family rok. Norok support khaikhe se ang kuchugo kaimanai. Norok sara ang kun dino kuchugo kaimaya. Aboni bagwi chini bororok ang sao nokno support khaidi ano. Ang norokno daily sai tongo. Ang promise bo khaijak ani YouTube channel growth wngkhai. Ang kunu magwnang khaiya. I promise hwnwi ang nokno ang sakna ble. Hwnkhe ani YouTube family rok finally, finally ani bike ni number plate sokpaikha. Hwnkhe bar bar ano call khaikha. Ang o aphuru Bedlin ship rogo berai tongphuru no call khaikha. Nini number plate sokpaikha hwnwi showroom ni thakhe. Hwnkhe ani YouTube family rok, tini ni vlog hwnkhe ang showroom o thanai. Ani bike number plate ang thepai tubunai. Hwnkhe jodi se chance mankha hwnkhe servicing bo khainai ang tini. Tamoni bagwi hwnmale first servicing simi se khai kobla aboni bagwi. Hwnkhe nai naigina kota khaijak phano mano, khaya phano wng mano, abo sure kwrwi hwnkhe. So please ani YouTube family rok ano support khaijak jadi. Tei like, share, subscribe khaina ta pokdi. Share khai ridi nongni WhatsApp status o. Amsukno ang nongno request khaio. Share khaidi, share khaidi, aswkno share khai ridi. Pura ang bolo chini family, YouTube family rokno chubai mana twi. बात तो सही है। Tini khe satung ekdom gorom. Tung tung khana hari. Ekdom satung tini khe. Ei dogi. Hari. Bini mung tamo rwnai do comment o sagade, ang kunu mung maya wng tongkha. Hwnkhe tei kaisa chini aming bo tongo. Bono to training rwnai do. Bini mung tamo comment o sadi, tamo rwkhai chano, ang kunu bokhorogo chap maya wng tongkha bini mung tamo rwnai. Aboni bagwi comment khe sadi. Omo wngkha aming, chini aming. Baby mother. Acha. Omo wngkha cutie, cutie, cutie. Ang phunukgani oro belai satung. Meno, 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 ang bongno biscuit rok charo, tok bahan rok charo do. Kwrwi phano chwng tok bahan rok charo. Naidi o bwsa chasa hwnkhe bwswk thas wng tong. Bwswk thas si, oro to clear wngya. Are bwswk thas wng tong. Meow, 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 meow. Omono bui khokna naisukha, ang khok riya. Oro nai naidi do. Thas wng tong. Meow, meow, meow. Wah. Meow, meow, meow. Kisa phano moila kwrwi khe suka asta kwchwng khai. Nai naidi. Pura asta kwchwng. Acha. Ekdom kwchwng khe suka. हमको सिखा रिया है। अच्छा। Hwnkhe ani YouTube family rok, tei kaisa kok hwnkha hwnkhe ani exhaust, Akrapovic exhaust norok iko tabuk ang phunugwi rwmano, je omo painai tongkha hwnkha hwnkhe contact khaidi, ang iko description o ani number ri rwmano. Hwnkhe aro ang bai contact wng mano je paina muchungnai rok. Hwnkhe ani YouTube family rok, omono ani Akrapovic exhaust, iko yang ahai khaila. Akrapovic swijak no karagna. Iko pura ekdom condition kaham chiko, bend pipe soho total. Je paina muchungnai phapat comment khaidi. Hwnkhe tabuk thang tongkha yang kami kwchamni. Chwng tabuk ayang Champaknagaro thalainai Bajaj showroom o ani bike number plate thepanani. Hwnkhe soya kari nai tongdi ani vlog. Once again, like, share, subscribe khaina ta pokdi. Iko rosary kwtal ma thepaka do. A jaga o thangphuru ani oino ang clip phunukgani do. Ang ongkho thangmani ayango Jombo Hill o. Aphuru rojori ta light chingnai jat horo. LED kaisa, LED type. Oh. Tabuk wngkha onyo ma thepaka iko. Aphuru Eden Tourist Lodge mani a place o ekdin tongya da. Yaphuru rojori tongo, hwnkhe chwrairok tongo. Borok da khulok naka, okra da khulok naka, kebno blame khaimaya ang. Tamni bagwi hwnmale ano proof kwrwi. Hwnkhe kok ijak kwlai torokha abo. Kokna to abo kunu sobab kwrwi. Saimaya ta, haiphano kebno blame khaimaya, abo blessing nakha hwnkhe kunu bono tamo hwnwi sanai, kebno blame khaiya ang, teibo se Kaitorni hamari manai. Ang dol masano twlang thanai. Ang bai baksa ang saichung bwla seleo. Bini bo Ntorq tongo 125, bo Ntorq phalna tongo 125. Hwnkhe bo bike nanai ta. Ang bai baksano bo partner wngnai. Mister bwla ani. Ani mister duita tongo do. Lifetime mister duita. Yang left side twi khe Birgodas twi thang mano do Champanagar o. Yang right side twi thanai ta, tamni bagwi himale kisa kam tongo Jirania o. Sadhupara petrol pump kwrwi ya, aroni mileage kom mano. Kola bagan no best, ang je agini simi dai phaimani abono best. और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं। Kono best wngjakya. दौड़ना तो पड़ता है उसके धंधे के बारे में। Umuda Adventure de 150 na ukha. Ani ya kaga ni si. Number plate thebe kina? Dol masa bai. Tsunami tong. A few moments later. Oi, hello. Pare, nong gate gana, mister. Oh, oh, oh. Abo no tom ler ka hani naising tongmani na. Ha? Abo ko phai tongo, abo tom ler ka hani naising tongmani. Oh. Ayang gate khai tongo hwnkha ba, da hade. Ha? Hade. Ayang gate khai kau ma hwnkha ba, nogo keb kwrwi tala ri kau ka hwnkha ba. Oh. Oko, do phai tong. Hwnkhe yango mister, koidin pore malai sagre seng. Din ya bosor sing hable. Oh, bosor sing. 6 bosor moto. Aswk ta? O, town o tongmla. Reno. TU o poro na. Iko mister bai thanai. Seng. Hwnkhe nai tongni choyasak. Hwnkhe ani YouTube family rok, petrol ek kata tongkho. Hwnkhe kilometer ang chalokma hwnkhe 1603, 1603 kilometer chalokha ta. Aboni bagwi tini servicing khlailiya. Hwnkhe kisa ayang thangphuru khe ayang Birgora si thangchinai. Yang uklogo mister kajak tongo ani. O jagani kwrwikha mister. O yang nukjaknai jat. O NSO thepa phuru kak thangkha. Hwnkhe paijak yang tongkha ta. Paikha hwnkhe chwng nuk tongbai khe wngthaskhe. Yang bwskang khe. Hwnkhe tabuk Kola Bagan best petrol pump. O station o chwng petrol 100 tekani se dalainai. 100 tekani. Khorang khwnadi, khorang. Hwnkhe tabuk petrol dalainai ani YouTube family rok. Boro danai. 100. Bhalo ni didi? और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। 100 ni se petrol ma dasio, taka nai. Taka ses oise. Finally, ani YouTube family rok Champaknagar bazar o sok paikha. Oro to tini kunu kam kwrwi bazar o. Agi o jaga o bwkhanai rajago ang o side o. Tangwi rajak liya, Khumulwngo ani norok nukhuna ani previous vlog o. Ang sabono income khairwna muchungba. Obviously, chini abo norok bujikha, sabono wngkha nai. Are, bike chalo, police wngna amo. No, finally, Champaknagar Bajaj showroom o sok paijak. Number plate thebanani. Tamo? Number plate, tini number plate nanai, bro. Yang bo ani bike kahai kwtal najak, ang phunukgano nongno. Thangsina? Da, ako. Para bo jagan saga de, bro. Ha? Oh, Baratisa. Oh. Ito na de. Yang mister na de. Sela naithok no yang hit. Jephru bo bike number plate thepana hwnkhe kwrak jat thepadi. Long lasting go. Ikomo. Omo front ni. To cover thepaya. Cover ni rang. Rago ta, omtwi theba khe. Long lasting o ta. Aboni sai tongo. You can see here without number plate and tabuk thebanai. Yang back side bo naidi. Have a look. Number plate theba jaya ko. Buphuru ni last 20 jora do. Valid up to 20/12/24. Yani, laijak, laijak phano chwngbo police ni bwskang tini lai berai. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. Ani YouTube family rok, finally number plate theba baikha. Teisa norokno sao je exhaust paina muchungnai rok comment sari dari phabat ani description o number rijak. Dui kata tongo. Hingke finally nogo thang tongkha yang Birgudas twi. Omo wngkha tabuk chwng Roktia o, Roktia kami o. So, tinini bagwi omswk jor nong sinai. So please do not forget to like, share and subscribe.